Ich frei mich auf mei Biergeld. Freist dich scho, Spike? Gleich gibt's für di e schöne Most, du Arsch. Scho, aber e guter Schweinsbraten wär mir scho lieber, gell? Servus alle mitenand. Ich hab euch bläden Leberwürschten was zu sagen, gell? Ozapft us! Hast das net gehört, gell? Frei mich, ozapft us. Ah, ja, gell. Klingeling. So, des war's jetzt. Mir haben nix mehr. Was? Na, was is? Na, wer hätt dann des dacht? E bläde Britschn bist du! Ja, des bin ich. Ich glaub, mir zwickt da drum a Schoß. Immer geht euch Bläden des ganze Bier aus! Und ich krieg nachher gar nix! Oh, puh, des stinkt. Ah, mir gut, was soll des? Jetzt hört einmal zu, ihr besoffenen Dreckspferdl, des Bier können wir nur einmal entscheißen. Genau richtig, Sepp. Als ich noch e kleines Pferdl war, hab ich aa gedacht, dass es nix anderes zu trinken gibt außer Bier. Aber dann hat mei Familie mir zeigt, dass es aa noch Kornschnaps gibt und anderes Zeig zum Trinken. Ich glaub, ich trink lieber en Cider, oder? Probiert's doch mal en Kornschnaps oder e Jack Cola oder e Moscherie.